Bermula dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Segala puji-pujian hanyalah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pencipta sekalian alam. Selawat serta salam semoga sentiasa Allah limpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya, dan siapa sahaja yang mengikuti petunjuknya. Alhamdulillah, dengan izin Allah pada petang hari ini kita dapat berjumpa kembali memulakan majlis ilmu ini yang kita ubah masanya waktu 3 petang ini, dan ini masa yang sangat pencabar sebetulnya. Waktu petang lepas makan, dan ada ekon pula lagi. Ini sangat mencabar ya. Okay. InsyaAllah ta'ala, dengan izin Allah kita akan meneruskan ya, membaca Al-Quran Al-Karim, ayat-ayat Al-Quran yang di dalamnya terdapat informasi sekaligus peringatan dan amaran dari Allah kepada kita umat Islam untuk mengenali karakter dan sifat buruk orang-orang Yahudi, dan setelah itu kita menjauhkan diri daripada sifat-sifat tersebut yang membawa kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan petang hari ini kita akan membaca poin nombor 24 ya, itu muka surat 70 diambil dari firman Allah Al-Baqarah 105. Surah Al-Baqarah 105, seperti mana biasa kita baca dahulu ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma yawaddul ladzina kafaru min ahlil kitabi walal musyrikin ay yunazzala 'alaikum min khairin min rabbikum. Wallahu yakhtass bi rahmatihi man yasha. Wallahu dzul fadlil azim. Poin yang ke-24 ini, bangsa Yahudi adalah bangsa yang paling dengki terhadap Nabi Muhammad SAW dan umatnya. Terjemahan makna ayat 105 surah Al-Baqarah. Orang-orang kafir dari ahli kitab dan orang-orang musyrik tidak menginginkan diturunkannya suatu kebaikan kepadamu dari Rabbmu, dari Tuhanmu. Dan Allah menentukan rahmatnya kepada sesiapa yang dikehendakinya, dan Allah adalah pemilik karunia yang besar. Melalui ayat yang mulia ini, Allah telah mengungkapkan kepada kita, kepada orang-orang mukminin, supaya kita mengantisipate musuh kita dari golongan ahlul kitab, yaitu Yahudi, Kristian, bahkan juga orang-orang musyrikin. Sebab Allah menyebut pada ayat ini, min ahlil kitab walal musyrikin. Mereka ini ingkar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana dengki melihat kebaikan yang diterima kaum muslimin. Oleh itu Allah menyebut di sini ma yawaddu, tidak suka. Ma yawaddu itu maknanya tidak suka, sama dengan ma yuhibbu, tidaklah senang, mereka tak senang. Itu kalimah ma'adu. Dan kalimah ma yawaddu ni, yawaddu asalnya daripada wuddun, ataupun rututnya selain daripada wuddun ialah mawaddah. Pernah dengar kalimah mawaddah ya? Dalam surah 30 ayat 21 itu ada. Mawaddah literally maknanya kasih, suka ya. Tetapi mawaddah itu dia timbul atau lahir dari hati yang paling dalam. Maknanya dia senang, suka dan senang. Seseorang ya boleh saja ia melakukan kebaikan kepada sesiapa yang disukainya, atau bahkan seseorang boleh membuat kebaikan kepada orang yang ia tidak senangi. Boleh saja ya, seorang nak buat kebaikan kepada orang yang dia senangi, atau mungkin kepada yang ia tidak senangi. Dia boleh buat seperti itu. Tetapi sebenarnya hakikatnya ya, kita tidak suka melakukan kebaikan itu kecuali kepada orang yang kita senang. Jadi itu ada berbeza antara kalimah wuddun ataupun mawaddah. Kalau hubbun, suka, dia boleh berbuat baik kepada orang ia senangi ataupun tidak senangi. Tapi mawaddah hakikatnya ya, hakikatnya kita tidak akan melakukan kebaikan kecuali orang yang kita senangi. Lebih senang kita membuat kebaikan kepada orang yang kita senangi. Hakikatnya seperti itu kalau harus dipilih. Oleh itu ada satu ayat di dalam Al-Quran ya, yang saya ingat surah 58 itu ayat 22. Surah 58 22. Di situ ada kalimah ya, wuddun juga. Qalahu ta'ala surah 58 ayat 22. Bismillahirrahmanirrahim. La tajidu qauman yu'minuna billahi war rasul yuwadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'uhum aw abna'uhum aw ikhwanuhum. La tajidu, kamu tidak akan dapati qauman, suatu kaum, yu'minuna billahi war rasul, yang beriman kepada Allah dan Rasul. Mereka apa? Yuwaddun. Apa makna terjemahnya? Yuwaddun, menyukai ya orang-orang yang menentang Allah dan Rasul. Sekalipun orang-orang yang menentang Allah dan Rasul itu bapa mereka sendiri, anak-anak mereka sendiri, atau adik-beradik mereka sendiri. Jadi al-mawaddah di sini timbul dari hati yang paling dalam. Okay. Itu kenapa Allah di dalam surah Al-Baqarah ini 105 menggunakan kalimat ma yawaddu. Dia tidak menginginkan, tak senang, tak suka. Jadi ma yawaddu itu adalah kasih sayang yang mendalam, yang timbul dari hati. Itu kalimat mawaddah atau wud. Nah, di dalam hati orang-orang Yahudi, orang Kristen, dan orang-orang musyrikin tidak menyenangi kebaikan yang datang kepada orang-orang yang beriman. Ya? Mereka sama sekali tidak menginginkan orang-orang mukmin mendapat kebaikan. Okay. Nah, apa yang dimaksud dengan kebaikan di sini? Kalimat min khairin min rabbikum. Nah, kebaikan yang Allah anugerahkan kepada orang mukmini ialah berupa wahyu Al-Quranul Karim sebagai pedoman hidup, dan keduanya kenabian dan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang menjadikan mereka dengki itu. Jadi punca yang menjadikan mereka dengki adalah Allah menganugerahkan kepada orang mukminin berupa wahyu, yaitu Al-Quran sebagai pedoman hidup, dan keduanya risalah kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mana kebaikan ini datang? Mir rabbikum. Di sini kalimat mir rabbikum. Kebaikan itu datang dari Tuhan kamu, yakni dari Allah Subhanahu wa taala. Kebaikan itu datang daripada Allah. Tetapi mereka, orang Yahudi, Kristen dan musyrikin, tidak senang kaum muslimin mendapat kebaikan dari Allah. Sebabnya dengan mendapat kitab Al-Quran, wahyu itu diwahyukan Allah kepada Rasul secara peringkat demi peringkat. Dengan demikian Allah membimbing, menunjukkan, mentarbiyah, membina masyarakat mukmin dari hari ke hari semakin baik, semakin kuat kaum mukminin dan semakin mulia. Nah, dipimpin oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya mereka tidak punya hak untuk dengki dan benci kepada orang yang dikaruniakan kebaikan oleh Allah. Kenapa? Itu hak mutlak Allah. Kebaikan itu datang min rabbikum, dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kebaikan yang datang dari Allah adalah manhaj dan risalah. Manhajnya Al-Quran itu. Maka Al-Quran disebut minhajul hayat, system of life, pedoman hidup Al-Quran itu, yang Allah sebut sebagai hudan, khususnya lil muttaqin. Al-Quran itu pedoman hidup amnya untuk seluruh manusia. Al-Baqarah 185. Dan khasnya untuk orang-orang yang bertakwa dalam surah Al-Baqarah ayat yang kedua. Kalau kita baca Al-Baqarah 185, bismillahirrahmanirrahim, syahrul ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudal linnas. Itu ayatnya. Bulan Ramadhan ialah bulan yang telah dipilih oleh Allah. Pada bulan itu Allah menurunkan Al-Quran Al-Karim. Di dalamnya Allah menurunkan Al-Quran. Untuk apa Al-Quran diturunkan? Hudan, sebagai pedoman hidup, petunjuk linnas, bagi seluruh manusia secara amnya. Tetapi ada juga di antara manusia yang menolaknya, tidak mau mengikuti pedoman Allah itu. Oleh itu dalam Al-Baqarah ayat yang kedua, Al-Quran itu sebagai pedoman hidup bagi orang-orang yang bertakwa. Alif Lam Mim, Zalikal Kitabu la raib fihi hudan. Untuk siapa? Lil muttaqin. Fihi hudan lil muttaqin. Jadi Al-Quran itu menjadi hudan hanya bagi siapa? Orang-orang yang bertakwa. Atau makna yang lain, hanya orang-orang yang bertakwa sahajalah yang akan menjalani kehidupannya mengikut panduan Al-Quran. Nah, itu datang dari Allah. Keduanya ialah ar-risalah, misi. Risalah maknanya kerasulan, the message and the messenger, yaitu kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang bagi kita orang mukmin itu salah satu di antara khairan, kebaikan, anugerah yang besar yang Allah anugerahkan pada kita. Kerasulan Muhammad SAW ini pada asalnya sebagai anugerah Allah bagi orang-orang Arab pada asalnya. Tetapi kemudian pada masa itu ramai orang Arab yang justru mengingkari kerasulan Muhammad SAW. Lalu akhirnya Muhammad SAW, kerasulannya itu menjadi anugerah yang besar bagi orang-orang yang beriman saja. Apa bukti pernyataan ini? Sila rujuk surah 62 ayat yang kedua, yaitu kerasulan Muhammad SAW pada asalnya dianugerahkan Allah hanya untuk bangsa Arab, tapi mereka tidak appreciate nikmat itu. Perhatikan surah 62 ayat yang kedua, surah Al-Jumu'ah ayat yang kedua. Sudah jumpa ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulam minhum. Nah, itu hinggalah hujung ayat. Huwa, dialah, yakni Allah, allazi ba'atha fil ummiyin, yang telah mengutus kepada siapa? Di tengah-tengah kaum ummiyun. Siapa waktu itu yang dimaksud ummiyun? Bukankah orang Arab zaman Abu Jahal masa itu? Mereka adalah orang-orang yang ummiyun, unlettered, tidak tahu membaca, tidak mau menulis. Dan Rasul itu, rasulan, seorang Rasul, maksudnya Muhammad SAW, minhum. Rasul itu dari golongan mana? Dari puak mereka sendiri. Perhatikan kalimat minhum, dari golongan ummiyin. Maknanya Muhammad SAW itu orang Arab dan dia penduduk Makkah. Jadi Allah menganugerahkan kerasulan dan seorang rasul pada seorang Arab, yang itu merupakan anugerah besar dari Allah ke atas mereka. Tetapi kemudian pada masa itulah mereka tidak menghargai anugerah itu, bahkan mereka mengusir Rasulullah SAW dari kampung halamannya hingga baginda berhijrah. Jadi secara khasnya, firstly ya, the messengership of Muhammad itu hanya untuk orang Makkah, orang Arab. Tetapi kemudian alhamdulillah kerasulan itu bukan hanya untuk mereka, tetapi anugerah ini dianugerahkan oleh Allah ke atas orang-orang yang beriman. Sila rujuk surah yang ketiga ayat 164, Ali Imran 164. Surah Ali Imran 164. Sudah jumpa dah? Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Laqad manallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulam min anfusihim. Tadi ayat sebelum ini 622 minhum. Di sini min anfusihim. Itu perbezaannya. Ayat selanjutnya sama. Laqad sungguh, to emphasize. Manallahu 'alal mu'minin. Sungguh Allah telah menganugerahkan ke atas siapa? Ke atas orang-orang yang beriman. Kalau kita baca tadi surah 62, orang Arab saja yang dapat. Ke Melayu dan Jawa tak dapatlah. Betul? Tak dapat kita. Tetapi pada surah ini alhamdulillah Allah tidak menyebut kebangsaan. Tidak, Allah menyebutkan identiti mereka, di identify by Allah through their faith, their iman. 'Alal mu'minin. Dan whosoever, siapa saja orang yang beriman kepada Allah dan Rasul, siapa saja mukminin dari bangsa manapun juga telah mendapat karunia dan anugerah yang besar dari Allah. Apa dia? Karunia itu izba'atha, ketika Allah mengutus di kalangan mereka seorang Rasul min anfusihim, dari golongan mereka sendiri, dari kalangan mereka, yakni dia adalah manusia. Muhammad SAW dilihat dari sudut kemanusiaan. Izba'atha fihim rasulam min anfusihim. Nah, ini subhanallah karunia yang besar. Ini yang disebut tadi dalam Al-Baqarah 105. Okay, ayyunazzala alaikum min khairin. Ini termasuk khair min rabbikum. Jadi kesimpulannya, okay, anugerah yang Allah anugerahkan kepada orang mukminin min khairin, dari kebaikan yang datang dari Allah, dua. Yang pertama Al-Quran, dan keduanya Risalah Muhammad SAW. Ini anugerah yang besar. Untuk Al-Quran ya, sebagai anugerah yang besar, saya teringat surah 10 ayat 57, 58, dan surah Yunus ayat 57. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah jumpa ayatnya? Ya ayyuhan nas apa? Qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum. Kemudian wasyifaa'un lima fis sudur. Kemudian wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Ayat berikutnya, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wahai sekalian manusia. Nah, ayat ini ditujukan pada seluruh manusia, bukan hanya bangsa Arab. Sesungguhnya telah datang kepadamu mau'izah, pengajaran, nasihat, min Rabbikum, dari Rabbmu, wasyifa lima fis sudur, dan healing, penyembuh, penawar dari penyakit-penyakit yang ada di dalam dada. Berikutnya wahudan, dan sebagai pedoman atau petunjuk hidup, warahmatul lil mu'minin, serta rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dalam ayat yang mulia ini Allah mensifati, memberi sifat atau mensifati Al-Quran 4 sifat yang besar. Yang pertama apa? Mau'izah. Kedua, syifa. Ketiga, hudan. Keempatnya, rahmat. Itu dalam satu ayat, bayangkan 4 sifat yang mulia dan besar bagi Al-Quran ini. Saya tidak ditelaiskanlah maknanya. Itu sifat itu ini mengisyaratkan betapa agungnya karunia ini. Di permulaan ayat ini Allah mengadreskan seluruh manusia, memanggil, menyeru seluruh manusia, ya ayuhan nas. Tetapi di hujung ayat untuk siapa? Linnas ke lil mu'minin? Lil mu'minin di hujung ayat. Orang mu'minin adalah sebagian daripada manusia. Manusia di dalamnya ada kafir, ada musyrik, ada mu'minin. Jadi seperti tadi disebut Al-Baqarah 185, Al-Quran untuk seluruh manusia, kan? Betul? Tapi tadi sudah disebut Al-Baqarah ayat kedua, hanya orang yang beriman saja yang akan berpandukan Al-Quranul Karim. Maka di sini pun awalnya ya ayuhan nas, tapi pada akhirnya siapa yang who will appreciate nikmat ini? Hanya orang yang mukminin. Siapa yang mengambil, yang akan mengambil mau'izah dari dalam Al-Quran? Hanya orang yang mukminin. Siapa yang mengambil istishfa, mengambil syifa dari dalam Al-Quran bagi penyakit-penyakit kemanusiaan? Hanya orang yang beriman. Siapa yang akan berihtida, mengambil panduan, pedoman hidup dalam Al-Quran? Hanya orang mukminin. Dan finally Al-Quran as a rahmat, wa rahmatun lil mu'minin. Cuman masalahnya ya, haufa, sejauh mana kita mengambil mau'izah, pengajaran daripada Al-Quran. Nanti berapa ramai orang mukminin mengambil pengajaran dari Al-Quran. Kalau kita ada problem, ada masalah kemasyarakatan, dalam apa saja masalah, how many of us, how far, betapa ramai orang mukminin. Berapa ramai orang mukminin yang mengambil syifa daripada Al-Quran? Terlalu sedikit. Sekarang banyak masalah social problem worldwide berlaku. Kenapa orang mukminin tidak mengambil istishfa, syifanya daripada Al-Quran? Banyaklah problem sekarang, social problem. Ada bengkel, ada seminar itu dan ini, how to overcome and solve this problem. None of them yang refer, mengambil pada Al-Quran Al-Karim. Kebanyakannya dipanggil manusia-manusia. Yang among them, some of them, they are musyrikin, and even maybe Yahudi dan Kristen. So kita dapati diri kita dengan Al-Quran itu dekat tapi jauh. Ini berapa ramai orang mukminin yang mengambil hudan? Orang muslim hari ini berapa ramai yang mengambil pedoman hidup, petunjuk hidup daripada Al-Quran? terlalu sedikit. Dan macam mana Al-Quran akan jadi rahmat kalau seperti itu sikap kita terhadap Al-Quran? Jadi kita masing-masing merenung sekarang. Sebenarnya kita adalah umat yang dimuliakan oleh Allah. Satu-satunya umat yang punya manuskrip langit yang original. Satu-satunya umat yang memiliki guideline and guidance dalam hidupnya dari penciptanya hanyalah kita, umat Islam. Dan tidak ada pedoman hidup yang lebih baik daripada apa yang Allah turunkan. Kita punya itu, tapi kenapa kita hina? Kenapa kita mundur? Kenapa kita dihina oleh orang lain? Please don't blame anybody. We should blame ourselves. Karena kita tidak Quranik, tidak berinteraksi dengan Al-Quran. Kita sedang membaca sekarang karakter-karakter buruk orang Yahudi yang Allah informasikan kepada kita, supaya kita jangan meniru. Poin yang sekarang, mereka adalah bangsa yang dengki terhadap ajaran Islam, Al-Quran dan Muhammad SAW. Do you think tidak ada hari ini umat Islam yang dengki kepada Rasul, dengki kepada agamanya sendiri, dengki kepada ajaran agama Islam dan Al-Quran? Ada kan? Amin. Dan macam mana, bagaimana mendakwa diri sebagai ahli Al-Quran and then in the same time tidak suka, benci kepada Al-Quran? Na'udzubillah min dzalik. Kalau ada orang yang committed dalam hidupnya mengikuti panduan Al-Quran, dia tak suka pula, benci dia kepada orang macam itu. Na'udzubillah min dzalik. Jadi cobalah kita renung-renungkan. Jadi sekali lagi, khairun, kebaikannya datang dari Allah ialah yang pertama al-manhaj, keduanya war-risalah, Al-Quran dan Rasulullah Muhammad SAW. Jadi sudah saya berikan tadi ayat-ayat. Dan balik pada Al-Baqarah 105 ini. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala yakhtassu, mengkhususkan, menentukan khusus rahmatnya ini kepada siapa yang dikehendakinya. Nah, rahmatnya ini berupa tadi itu manhaj dan risal, Al-Quran dan Rasulullah Muhammad SAW. Itulah rahmatnya yang Allah anugerahkan kepada hamba-Nya yang disukainya. Ini berarti hamba ini yang diberikan rahmat oleh Allah secara khusus, berarti si hamba ini punya keistimewaan dan ada kelebihan dibandingkan dengan orang lain. Kalau kita merujuk pada diri kita, Allah memberi rahmat ini hanya kepada orang mukminin, hingga menjadikan orang Yahudi, Kristen dan musyrikin dengki kepada orang-orang mukminin. Tetapi kenapa kita sendiri tidak menunjukkan appreciation terhadap rahmat dan nikmat yang besar ini? Mereka dengki. Tapi sebenarnya umat Islam tidak berpegang pun. Kenapa kita tidak menunjukkan rasa syukur kita kepada Allah akan nikmat yang besar ini, yang ditakhsis karunia ini hanya diberikan Allah kepada kaum mukminin, kepada Muhammad SAW dan umatnya, hingga orang kafir jadi benci, dengki. Orang-orang kafir ketika itu, orang kafir musyrikin Makkah masa itu, mereka mengingkari Al-Quranul Karim turun kepada Nabi Muhammad SAW. Coba mari kita perhatikan informasi dari Allah tentang sikap orang musyrikin Makkah, orang kafir. Mereka benci dan mengingkari nikmat ini yang Allah anugerahkan kepada Muhammad SAW dan umat Islam. Dalam surah Az-Zukhruf surah 43 ayat 31 dan 32. Kita tengok ayatnya. Orang kafir musyrikin Makkah pada masa itu mengingkari Al-Quran, okay, yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Apa kata mereka? Dalam surah 43 ayat 31 dan 32. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah jumpa belum ayatnya? Wa qalu, dan mereka berkata. Siapa mereka di sini? Musyrikin Makkah, orang-orang kafir. Apa kata mereka waktu itu? Laula nuzzila hadzal qur'anu ala rajulin minal qaryatayn 'azim. Mengapa Al-Quran ini tidak diturunkan kepada seorang besar, tokoh masyarakat kami dari salah satu dua negeri, yaitu seorang tinggal di Makkah dan yang lagi satu lagi tinggal di Taif, menentang kaki di bawah. Mereka orang-orang kafir musyrikin Makkah pada masa itu mengingkari wahyu, yakni Al-Quran dan kenabian Muhammad SAW, kerana menurut jalan pikiran mereka, seorang yang diutus menjadi rasul itu hendaklah seorang yang kaya raya dan berpengaruh. Yang di Mekah itu siapa? Siapa lagi kalau bukan Abu Jahal. Mereka kata yang layak menerima wahyu ini siapa? Abu Jahal, tokoh masyarakat Makkah, pemimpin mereka. Ini satu lagi di Taif lah. Jadi mereka mengingkari kenapa rahmat ini, Al-Quran, diturunkan kepada Muhammad SAW, yang pada jalan pikiran mereka, pandangan mereka bahwa Muhammad itu adalah layman yang tidak dikenali oleh mereka. Rasulullah itu bukan SN ya, bukan sastrawan negara. Dia bukan ahli yakni bahasa waktu itu. Tidak pernah dia ikut yakni bertanding misalnya atau buat puisi, tidak. Okey. Tapi artinya di sini waktu itu kalau orang itu seorang sastrawan itu sangat dimuliakan, dihormati, disegani, jadi tokoh. Sementara Muhammad kata mereka tak pernah dengar namanya dalam senarai sastrawan negara. Saya kata menurut mereka tidak layak ini kerana dia bukan someone, dia no one. Begitu. Jadi bagi mereka yang layak ialah orang yang punya pangkat, harta dan apa? Popular, selebriti, itu yang layak. Nah, pandangan mereka itu ditempelak oleh Allah pada ayat 32. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik? Apakah mereka yang membahagi-bahagikan rahmat Tuhanmu? So, mereka they have no right, tidak punya hak bagi mereka untuk bertanya kenapa Allah memberikan rahmat itu hanya kepada Muhammad. Mereka tidak punya hak untuk bertanya seperti itu. Itu adalah hak prerogatif Allah dan masyiah kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi kan disebut wallahu yakhtassu bi rahmatihi may yasha. Dan itu merupakan salah satu di antara fadlun, karunia yang Allah anugerahkan. Kalau orang kafir musyrikin maka dengki kenapa Al-Quran diturunkan kepada Muhammad, tidak diturunkan kepada dua tokoh mereka. Demikian juga orang Yahudi pun juga dengki kepada Rasulullah SAW, kenapa pula Al-Quran diturunkan kepada mereka. Mereka pun juga ada kedengkian seperti itu. Na'udzubillah min dzalik. Allah memberitahukan kepada kita dalam surah tadi 62 pada ayat yang keempat, Allah berfirman Zalika fadlullahi yu'tihi may yasha, wallahu dzul fadlil azim. Zalika yang demikian itu, apa dia? Kerasulan. Zalika itu merujuk pada ayat yang kedua surah 62. Zalika yang demikian itu, yakni kerasulan itu bagi orang Yahudi ini ya, Allah anugerahkan kepada Muhammad SAW itu adalah fadlullah, karunia Allah, yu'tihi may yasha, yang Allah memberikannya, menganugerahkannya kepada sesiapa yang dikehendaki. Itu adalah kehendak Allah yang mutlak. Allah tidak patut dan tidak layak Allah bertanya kepada orang Yahudi dan Kristen, wahai ahlul kitab, what do you think? Aina bagi kerasulan kepada orang Arab, are you agree or not? Na'udzubillah min dzalik. Tidak perlu Allah minta pandangan you, pada pendapat you. No reason bagi mereka untuk dengki. Kenapa kerasulan itu dibagi kepada orang Arab? Kenapa bagi orang kafir tidak ada reason kenapa Allah menurunkan Al-Quran kepada Muhammad SAW? Itu adalah masyiat. Seperti mana dalam konteks kita, kehidupan kita, ada di antara hamba-hamba Allah yang Allah anugerahkan pangkat atau harta yang banyak. Orang yang tidak dianugerahkan Allah, tidak ada reason for him untuk jealous dan dengki pada apa yang Allah berikan kepada dia. No reason. Itu adalah karunia Allah Subhanahu wa ta'ala, yang Allah punya masyiah, kehendak yang mutlak. Is up to him, terserah kepada kehendaknya. Pada siapa yang nak diberi, Allah akan beri. So, masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Apa yang dikehendaki oleh Allah pasti berlaku, apa yang tidak dikehendaki tidak berlaku. So, dalam konteks Al-Quran dan risalah, itu adalah masyiatullah. So Allah akan memberikan kepada yu'tihi may yasha. Bagi kita hari ini, bagi kita merujuk pada diri kita, Allah menganugerahkan kepada kita Al-Quran. Dan ini anugerah ini dikhususkan dengan rahmatnya may yasha. Dan kita termasuk orang yang dikehendaki oleh Allah untuk mendapat karunia yang besar ini. Maka tadi dalam surah Yunus ayat 58, hendaknya kita bergembira dengan karunia ini, karena karunia ini jauh lebih bernilai daripada dunia harta yang kita kumpulkan di atas muka bumi ini. Tadi Allah menyatakan dalam surah Yunus ayat 58, Qul bifadlillah, sampaikanlah bifadlillah. Ini kan fadlullah, karunia Allah, merupakan Al-Quran bagi kita. Wabirahmatih, dengan rahmatnya, risalah Muhammad SAW. Falyafrahu, hendaknya mereka bergembira. Maksudnya appreciate. Buktikan kegembiraan kita dengan membacanya Al-Quran, mentadabburinya, mengikuti petunjuknya, dan menyebarkannya. Itu maksudnya gembira itu. Huwa, karunia itu, khairum mimma yajma'un, lebih baik daripada harta dan urusan dunia yang mereka kumpulkan. Sebanyak manapun harta yang dimiliki oleh seseorang adalah kecil dibandingkan dengan rahmat Allah berupa Al-Quran. Masalahnya sekarang, adakah kita mampu menilai Al-Quran, lebih baik daripada dunia dan segala isinya? Saya belum sampai ke perkat itu. I think most of us, okay, we do not appreciate Al-Quran sampai ke peringkat itu, karena kita tidak memahami apa yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Karena Allah menggunakan kalimat rahmat. Rahmat sesuatu yang immaterial, bukan material. As I told you tadi, bahwa kita adalah satu-satunya umat yang memiliki manuskrip langit. Semestinya kita menjadi khairu ummah, seperti mana generasi awal yang Allah paparkan dalam surah 310. We should be the best nation on earth. Karena kita punya kelebihan-kelebihan, keistimewaan-keistimewaan yang tidak ada pada bangsa dan kaum yang lain. Tetapi realitinya, kenapa kita menjadi umat yang hina ini? Jadi jawabannya kena kita sendiri yang menghinakan diri. Allah menyebutkan Al-Quran itu sebagai kitabun aziz dalam surah 41 ayat 41, surah Fussilat 41. Al-Quran itu wa innahu la kitabun aziz. Sesungguhnya Al-Quran itu kitab yang mulia. Atau disebut pada ayat yang lain, Al-Quran itu Qur'anum Majid. Al-Quran adalah kitab yang mulia. Dan di dalam surah 21 ayat 10, surah Al-Anbiya ayat 10, Allah berfirman, sungguh kami telah turunkan kepada kamu sebuah kitab, yakni Al-Quran. Fihi, dalam Al-Quran itu zikrukum. Di dalam Al-Quran adalah kemuliaan kamu, sebab-sebab kemuliaan kamu. Subhanallah, kenapa kita jadi hina sekarang? Jangan salahkan agama Allah, jangan salahkan Al-Quran. Kitanya sendiri yang harus diperbaiki. Fihi, dalam Al-Quran zikrukum, ada kemuliaan kamu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah mengatakan, Allah telah memuliakan kita dengan Islam. Maka jika sekiranya kita mengambil pedoman hidup selain pada Islam, niscaya Allah menghinakan kita. Kata-kata Umar radhiyallahu anhu. Allah telah memuliakan kita dengan Islam. Dan jika sekiranya kita mencari kemuliaan selain daripada Islam, niscaya Allah akan menghinakan kita. Dan umat Islam sekarang realitanya hina adalah karena sebab kita mengekor, mengikut orang yang dikutuk oleh Allah. Kaum yang dikutuk oleh Allah, Yahudi, Nasara, dan juga musyrikin. So, tidak ada jalan bagi kita kecuali kembali kepada kitab yang mulia ini. Ya. Hujung ayat balik pada Al-Baqarah, wallahu dzul fadlil azim. Dan Allah Subhanahu wa taala adalah pemilik karunia yang besar. Ya. So segala sesuatu, al-fadlun maknanya dari sudut bahasa, fadlun itu maknanya kelebihan, sesuatu yang lebih. Segala sesuatu yang lebih daripada keperluan itu disebut fadlun. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan itu, ya. Karena Allah itu maha kaya, tidak bergantung kepada nikmatnya. Karena semuanya adalah milik Allah, ciptaan Allah Subhanahu wa taala, maka kitalah yang semestinya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita mesti hidup ini, meniti hidup ini, menjalani hidup ini berpedomankan pedoman yang telah Allah turunkan, panduan yang telah Allah turunkan. Jika kita mengikutinya, maka Allah berjanji banyak ayat, antara lain surah 5 ayat 15, 16. Dalam surah Al-Ma'idah, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, ayat yang ke-15, ya, sambung 16. Bismillahirrahmanirrahim, hujung ayat yang ke-15, qad ja'akum, ya. Sudah ayatnya, qad ja'akum, ya, minallahi nurun wa kitabun mubin. Sambung ayat 16. yahdi bihillahu manittaba'a ridwanahu subulas salam. Kedua, wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nuri biizni rabbihim. Yang ketiga, wa yahdihim ila siratim mustaqim. Jadi masalahnya sekarang sudah datang Al-Quran pada kita. Nur di sini adalah Muhammad SAW, cahaya di sini Kitabun Mubin Al-Quranul Karim. Allah beritahu yang dengan kitab itu Allah akan memberi petunjuk pada orang-orang yang mengikuti keridhaannya ke jalan yang selamat di dunia dan akhirat. Masalahnya kita sendiri tidak mengikuti. Bagaimana nak selamat hidup? Okey. Karena Allah sudah bagi tahu, this is good news dari Allah. Keduanya, siapa yang mengikuti Nurun wa Kitabul Mubin itu, Allah akan mengeluarkan mereka dari kegelapan menuju cahaya yang terang benderang. Dari segala problem sosial kemasyarakatan, Allah akan beri jalan keluar. Dalam surah berapa? At-Talaq, ayat yang ketiga yang anda biasa dapati ayat ini di restoran, ayat restoran ya. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Bahkan ayat ketiganya wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yattaqillah, siapa yang bertakwa kepada Allah. Maknanya apa? Committed dalam mengikuti petunjuk Al-Quran dan ajaran Rasul, itu kalau takwa. Yaj'al lahu makhraja, pasti Allah memberikan jalan keluar dari masalahnya. Jadi surah 5 tadi Allah mengeluarkan mereka dari kegelapan menuju terang benderang. Zulumat, maknanya kegelapan itu literally merujuk kepada masalah-masalah sosial, spiritual aspect. Zulumat dalam bentuk plural. Yukhrijuhum minadh zulumat ila nur, an-nur dalam bentuk singular. Masalah kita ni banyak manusia. Allah yang Maha mengetahui how to overcome masalah ini. Allah turunkan pedomannya. Dan whosoever followed pedoman Allah, niscaya dia akan, subhanallah, ada jalan keluar. Kita sekarang sebagai individu, keluarga atau masyarakat, apalagi negara, we do not refer, we do not use Al-Quran as our guidance dan pedoman hidup. Semoga Allah beri taufik pada kita ya, supaya kita kembali kepada Al-Quran. Bahkan wa yahdihim ila siratal mustaqim, Allah akan menunjukkan mereka ke jalan yang benar. Okay? Jadi hanya mengikut panduan Al-Quran dan petunjuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekali lagi kesimpulannya, kenalilah bangsa Yahudi adalah bangsa yang dengki kepada Muhammad SAW dan umatnya. Penyebab kedengkian itu, mereka tidak menginginkan, tidak mau, tidak senang kalau umat Islam ini mendapat rahmat dari Allah SWT. Dan kedengkian mereka ini tidak hanya berlaku pada zaman Rasul, tetapi ia berterusan hingga hari ini. Anda boleh lihat realitinya hingga hari kiamat. Oleh itu Allah bagi warning kepada kita dalam surah Al-Baqarah 120. Ingat ayat ini satu amaran dari Allah, bahawa orang-orang Yahudi, orang Nasara sekali-kali, dan orang musyrikin, mereka tidak akan senang kepada kamu unless kamu mengikuti their lifestyle, cara hidup mereka, then baru mereka akan senang dan jadi kawan kamu. Selama kamu berpegang dengan Al-Quran, dengan Islam, selama itu mereka tidak akan senang. Oleh itu mereka terus berusaha untuk menjauhkan umat Islam dari Al-Quran. Saya teringat terbaca satu buku selepas perang salib, tokoh British, saya lupa namanya. Dalam mereka meeting, dia pegang Al-Quran. Dia kata, selama kitab ini masih ada pada umat Islam, kita tidak akan dapat mengalahkan mereka. Jadi dia tahu rahasia kekuatannya ada dalam Al-Quran. Lalu mereka membuat program-program bagi menjauhkan umat Islam dari kitabnya sendiri. Dan nampaknya mereka berjaya. Ada umat Islam bila dibacakan ayat Al-Quran, dia marah. Dia marah, dia benci dia dengar Al-Quran. Na'udzubillah. Barangkali dia akan kata, you baca Quran nanti masa I mati ya. Nah, mungkin lepas itu dia takkan marah lah. Ada orang yang sudah mati dibaca Al-Quran dia marah, ada tak? Tak ada. Tapi masa hidup dibaca, apalagi anda baca surah Yasin, mengamuk dia. Aku, dia kata, masih sehat kau sudah bacakan Yasin. So bagi dia baca Yasin maknanya apa? Either going to or maybe ya ini setelah. Na'udzubillah min dzalik. Benci. Bila kita ajak mengikut ajaran Rasul Sunnah Nabawiyah, ada yang tak suka. Benci pada Sunnah Nabi. Bukan Yahudi, bukan musyrikin, bukan Kristen. Tengok kejayaan mereka. Na'udzubillah min dzalik. Jadi please, sila dan mari kita aware bahawa kedengkian mereka terhadap Islam dan umatnya tidak akan henti-hentinya, berterusan hingga kiamat. Walan tarda 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kita harus punya sikap qul inna hudallah huwal huda. Tapi siapa umat Islam sekarang yang mau tegas cakap macam itu, mengatakan seperti itu kepada mereka? I think none. Harus tegas, hudallah, qul inna hudal huwal huda, inna hudallah huwal huda. Kita tetap berpegang dengan ini. Tetapi kita tahulah wallahu a'lam, mungkin juga qul inna hudallahi huwal huda. Dan amaran selanjutnya wala ini taba'ata, kalau kamu mengikuti mereka, Allah tidak akan membantu kamu. Wallahi, exactly why Allah membiarkan umat Islam, because kita sendiri we turn away and run away daripada Al-Quranul Karim. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala beri taufik kepada kita. Terima kasih, itu sajalah untuk petang hari ini. Wallahu a'lam aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Tak ada soalan ya? Tidak ada. Okay. Terima kasih kerana tidak menyoal. Itu sajalah. Wallahu a'lam aqulu qawli hadza wa astaghfirullah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.